Assalamu alaikum. Añí Ajmir, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhi. Wiratun 969 dháiyor Mog ókkole aikkafot fózat. Militiriye Ruáingga ókkolottu bola zuri thiañ. Bidecór hóboror surhi. Mokkat 717 zon hájir cóhid, 850 zonor zohóm. Hóboror húlasa. Koumor bútore fózat lagai dede Wiratuye gelde 18 tarikot aikkafot ai, 19 tarikot uggwá maholot hotá hoi baade aikkafor hóraf Mog ókkole idor muúntu Ruáingga ókkolloi hoijja tuadde hían zana giyé. Aikkafot Mogor guru aijjé de hín Ruáingga ókkolloi logiyó buli hoi Mog loi taallukat asé de militiri loi mili aikkafor Ambarir Cómcul Hókor fuare dóri loi zai berahámotir sáte zulúm gorí 10 lak thiañ gunári loi eri diyé buli hóbor zanaiyé. Mongdot doina adde uttore militiri adde border guard fulis ókkol mili noiya bahana di Ruáingga ókkolottu thiañ gunári lowat asé. 564 nombor Terongor 43 nombor militirir 2 nombor zimmadare Ong Zemfarar Ruáingga ekzone Bangla sim kard estemal gorór buli hoi noiya elzam lagai gereftar gorí thiañ gunári loiyé de hían hóbor zanaiyé. Bidecór hóbor. Fura duniyaittú Saudi Arobot hój goittó giyé de 3 miliyon loti manúic Mokkar mazé dol óiye. Ingirazi macór 23 tarik buidbar, hijrir Zulhaj macór 9 tarikor din Arfátot tiyai belgóli baade Muzdolifat rait haçai dola feçai, tarfor din biínna 10cóttu 10:30 bazor bútore 204 nombor áñçar rasta bai Minat dola maitto zadde ottót maincór théla théli edde jam ónor zoriya 717 zon hájir cóhid ar 850 zonor uore zohóm faiyé buli Saudi Arobor hókumotor hájir zimmadaror torfóttu hoiyé. Cóhid óiye de hín beci sá Arofar adde Afrikar háji ókkol. Beca beci hókumotor manúic adde 4000 loti hájir kermos goróiya ókkole cóhid óiye de hítarare adde zohóm faiyé de hítarare helikoptar, lacór gari adde aró oinno oinno torika loi Mokka adde Jiddar hospital ókkolot foóñsai diyé. Saudi Arobor bacca Salman bin Abdul Azize cóhid óiye de hítaralla perecani adde ocánti zahér goijjé. Ar fura duniyar musolmane yó cóhid óiye de hítaralla beci ocánti zahér gorér. Fúañti fúañti Ruáingga ókkole yó cóhid óiye de hítarar femilir duk adde ocántire baçi loi tarálla dua gorér. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.